чылағай кӱннең сірерні прайзыңарны. Минің адым Фаина Ивановна Упхонова, читіре фамилиям Чатых. Но позымнаңар ниме чоохтим. Мин хомай арах пілчем-дір пу, ой, пос тілін. Аның ӱчӱн мин ӱгренгем, читкен. Всё равно кӧп надо, ниме, тренироваться поларға. Чоохтазарға кӧп арах кирек мағаа. Минің тӧреен чирім город Черемхово, Иркутской областьтың. Анда чуртаабыс піс 1956 чылға теере. Анаң родительлер пеер килгеннер пос чирінзер. Мында мин тоос салғам школаны, национальный школаны, 61 чылда. И олох чылда кіргем Восточно-Сибирский государственный институт. Ол чылларда библиотечный адалған. Анаң соонаң ла, по-моему, 63 чылда пу переименован Восточно-Сибирский государственный институт культуры. Пабам минің чох, ӧрінчем, что библиотекарь поларбын. А мин андар киліп, кӧрчем, танызып алғанда, анда ещё театральный отделение полған. И мин сағынчам, а может, попробовать, ну, андар кір кӧрерге. Анаң документларны андар пирібіскен. Ну, кір парғам. И тоос салғам. Тоозып алып, институт, мында пеер нандыра киліп тоғынғам. Ну, нимеде, минің апсам как раз, ниме, техникумда ӱгренген, ну, тӱгенҷі курста. Техникумда железнодорожный транспорт, тимір чолын. Паза пеер килгенде, ала мындағ организация полған, как ещё, областной дом народного творчества. Вот анда тоғынған, пістің пӧлік хайдағ полған. Развитие наших клубных самодеятельных коллективов. Чем больше, тем лучше. Вот. Анаң, ну, конечно, мағаа сидік полған, мин вообще чоохтан полбаҷаңмын. Пір дее чоохтан полбаҷаңмын. Тілім айланмаҷаң. Анаң 89 чылда пістің Нина Викторовна Катаева сағын полған, ниме, піди чонны піріктіріп, чонны хор организовать. Вот. Мағаа иди чоохтапча. Искем, что син тадар тілін чоохтанчазың. Ӱгрен оларға чоохтанарға, мин тіпчем, я. Вот, тидір, чӧр. Піс тадар сарыннарны ӱгренебіс, и син піди кӧнік. Паразың идер тадар тілін, тадар тілінең папарсыз. Вот. Анда вот 89 чылдаң уғаа теере, я. Анда чӧрче. На самом деле, действительно, ниме, хаҷан пос тілінең сарнапчазың, уже начинаешь соображать, чізе, хайди чоохтанарға. Но всё равно ещё мало. Надо больше, а практики нет. Ну, почти практики нет. Людей сам по себе только пока не начнёшь себя вот хакас чирін хығырарға вслух. Вот. А пенсияа сыхханда, мині полыс Елизавета Григорьевна полбаан полза, ол пылтыр. А, чох, пӱӱл март айда чох пол парған. Ол мині прямо хайа тимнең документально кір пер, кір пер, кристаллзар чізе. Вот. Анаң сыдап полбин че кіргем. Ағыл килгем документтаң, ну, алғаннар. Слава Богу. Аның ӱчӱн ол ағырин кӧлче. Анаң кӧрзем ле, тадар тілін, піди курстар. Пурнада піске килген Антонина Егоровна Аршанова, ол пісті ӱгреткен, анаң хайди-да маң чоохтанып парыбысхан, и пістің хада ӱгренген Калмакова, короче, вот уже адын даа чоохтанчатыр. Ну, кӧп пісті ӱгретпеен, ну, в общем-то, ол ағырған. Чахсы ӱгреткен. А? Чахсы ӱгреткен. Ну, ничего, тоже чахсы ӱгреткен. Анаң ол парыбысхан, пістің чарых чурттаң. И анаң пісті ӱгретчі чох полғанда, и так піс халғабыс ӱгретчі чох. А, ӱгретчі чох. Анаң Алёна пірсінде чоохтапча. Будет, тидір, у вас хакасский язык. Я говорю, да, ой, как хорошо. А кто говорил? А вот молодой человек, симпатичный такой, такой, это самое, в общем, нахвалил. Ну, всё. Анаң соонаң кӧрзем, действительно, килген пісер кізі, ӱгретчі, и аңға теере пісті ӱгрет парча. Но кӧрзем, прямо мындағ, ну, не в пример так скажу. Вот чарых кӧңніліг кізі, улуғ тирең пілістіг. Прямо вот. И мин прям ниме, так-то воспряли все сразу душой. Так что мин позымның улуғ-улуғ алғызым читірчем Сергей Александровичха Майнагашевха. Аның, ну, ол сразу піске чоохтаан, минің адым Сергей, Том. А вот мағаа ноға-да хаҷан иди адалза, ноға-да пілдірче, хайдағ-да апсах ла кізі. Вот сознание сразу. Совсем противоположное. Ну вот. Конечно, алғызым читірчем и Кристаллға, что олар, вот, оларны холдырбинчалар, а тоже ищут. Ой, извини. Кристаллға тоже улуғ читірчем алғызым. Наталья Владимировна Зубарева, Алена Андреевна Капустина, ну и пасха-пасхалар. Олар ещё. Ещё хотим, прайзыңарға читірчем алғызым, хазығлығ полыңар, палалар, а хаза толдыра ниме ползын, мал ползын, ибге толдыра пала ползын. А ниме, кемнің, Валерий Майнашевтің пір андағ киліліс, «Хызыл нымырха» адалча. Анда андағ последний строчкалар. Чоохтап пирем сірерге, че бе? Пір чылда пір хати ползын, кізі кізіні холын тудып охсанзын.